pre. Do, kayoto, Mr. Longbom. Do. Kayoto. Mr. Longbang ng Cebu. Mr. Longbang, pag tumiraswak na swak, Mr. Longbang. Bawat bit... Oy, tagbas sa Mindanao. Ako ang Mr. Longbang ng Cebu. So, kayoto. Pag tumiraswak na swak, Bali na, boss. bawat bit... Ano? Warm up, warm up. Hey, warm up. Jinilip! Eh! Pathetic eh! Mr. Longbang Giovanni ha? Eh! Kaya ito! Mr. Longbang, pag tumiraswak na swak, Mr. Longbang. Bawat bit... Sige, sige. Pasa. Nice pass. No, kaya ito. Asa dito. Nice pass. Mr. Longbang, pag tumiraswak na swak, Mr. Longbang. Bawat bitaw matik wasak. Kaya ito. Ang galing. Oy, tagbas ng Mindanao. Pinakamalakas sa Cebu, Mr. Longbang. Mr. Longbang, pag tumiraswak na swak, Mr. Longbang.